मचिन मनाव ई मरी ओइबगी ओइगद्रा नत्रगा चानबगी ओइगद्रा अयुक अंगनबा अदुदा सनासो लेकोलगी मची अमदा फमलगा ममाबु अमसुंग मनाव नुपीबु निंगसिंगलई इमा लेकोल असिदनिको नंगना तंफाई खोय अनिबु तोइना तोइना पुरखिबदो मतमदो अमुक हलाअदि कयादा नुंगाइगनी इमागी अमदि तंफागी सखमदो उदुनता लेरे मतमदुदा तंफादी यामना पिकलिबना मफम मसिदा सानकी हाइबा फावबा निंगसिंगलमलरोय हौखिबा मतम खरा मिटमांगदा तसेंगना थोलकपगुम उरे मतमदो सनागी ममा महारानी दो यामना कन्ना ngamdaduna leiba matamne masa sonna manakta leiriba machanupi ahalda haire sana imagi inakta changsilo mamang mapokta imagi kari pap leikibana matam kuina imabu wahanduna leibanu khangdre imana matang matam chadana leikidaba thoklabasu nangna ननाव नुपी असिगी ममामकनी खल्लगा लोइनगदबनी मतम मदुदा सनासो चही तरुक तरेत सुरकपदा गाइरे आंगांग ओइरबसो यामना सिंगलई मीना nganglakpa wahaygi nunggi atra lausinba ngami इमा कईगे अदुमना हारिबनो नचा अखोइबु नुसिद्रबो नंग अखोइबु थादक्तुना यामना चटनिंग्ब्रो इमा लेट्रबदि अई हिंगबो ngamलोये मचागी मचिन मचादगी थोलकपा नुंसिबा वाहै अमसुंग नुंसिबा मखोल अदुना ममागी थमोइददि तिंखंग अमना चक चक थिनबगुम चाइना फावे मचाबु चेना मथानुंग कोनसिंदुना मखोल थोकना कबलेए इचागी माइथोंगसे उद्रबदि इमा हिंगबा ngamलोये इमा ngamलोये इमा नखोइबु थादोक्तुना मफम कइदसु चटलोये ननाव नुपी कदाइदा लेहौए पुरो इमागी नाकता इमा तंफादी नेनेगा सानादुना लेहौबने आइना लाओ हाइबगा यादे ngahak sanakisano फरे फरे हाइरुरनो असि हाइरगा महाकी मखुत्ता सिरिबा खुदोबतु लौथोक्तुना पिरई सना खुदोबसे नखुत्ता सिजिलो खुदोबसे इमा मकनी खल्लगा चेतने सियुको लाइटिन करिसु चंगबो ngamdaba खुदोबनी खुदोब असिना लेरिबा मखै इचागी पुनसिदा अवाबा तादबा ओइरसनो सनाना खुदोबतो लौबी मखुतुदी पिकपनिना खुदोबतु चानादे अदुबु मांगबा याबा खुदोब नते खंदुना फुरितकी मची अमदा येपसिनख्रे मखौरिदा सिबा चरिक अमसो लौथोक्तुना पिरई लिक असिना अइगी इचा तंफागिनी महागना चरिकतो लौथोके तौबदा सनाना खामलई इमा कईगिनो इमागी इसादा सिरिबा खुदिंगमक नचा अनिदा लोइना पिरकलिबदे इमागी पुनसिदे ngasi hayeng tamba ngamde asuk kuina narakpa asina imagi wakhalse chauthokna leiba ngamde imana piriba khudob amasung charik ani ase sirabadi saroi ngaroina chenduna chatpa ngamloi hanthak angang yamna mangle haibagi pauso tattana tari adugi imana icha ani daso asoi angam thoktanaba pibani ima nang ngaktang leiramuko akhoi tamphado lampakta sanaramgani ai puraga lake asi hairaga mahak chariktu siduna tamphagi manakta lai somdana tamphado konungda leiba angang mayamga sanari makoina sanari badu migi saktam loba hingchabi amana asongma maraktagi yengduna lei angang amana tampha nungti sanaba adum tholo ko hoi tholake akhoi baba su leitabanina ai adum tholakpa yani noi baba ledi nang tholakpa kibra ki madi hekta phui ichena sune yam ngangi lairik pa dena noi je se yam phatte akhoina sanaringaida mahakna nangbu hekta puduna chaki hojiksu ngahak leibaga amukla ani tamphadu sanaduna leiramba mahaki mane aduso mayumda ngayak halluge haiduna chatkhiba matamni migi saktam lauduna leiriba hingchabi adu nupi aduna angang adu
थादोक्तुना चटखिबा तंजा ngaiba numit masing yamlaklabani hingchabido tamphagi manegi saktam lawduna changlai tampha nangbu sanaba wadribo nangi mamana amukta laona haihowine tampha talli haina koichen cheli pikliba angang machana yangna cheli khalabasu hingchabi aduna laina angang adubu pharame tamphadi chatpa ngamkhiroi sanakhini haiduna makhol hongna kape se tampha nene na haise tause mama do masaka na ngamlaktre si hodore haiba nang mama bo hinglingai da uningdro ha mama bo adudi chalasani ne ai mama bo yam uninge mama gi manakta chalase hingchabi duna angang do maikai amarom da puduna chatke tamphana maikai onare haina bahonare e hingchabi aduna kanasu uhandana machin bando kanna mensele sanaso tamphana sanakhiba maikai tamna lai angang adubu hek sanaba mane adu mahaka thengnarami ine tamphadi kai lehorage mahakti mamanabi mayamga sanaduna lehoribani aina hansiga yaba nate aisu maning thongda changlugena ngahaktang sanaraga leiramo hairamlaga lakpani angang du supuraga punala uyadra matam nanga matam phatabane kaisu tawrine sana nangbo angang khakta natana ahal mayam so lampak da phamduna makhoina sanabado yengduna lehoribani asumna hairabaso mahak pakhatabadi ngamde manaw nupibu yenge haiduna lampak tamna changlakpani angang mayam sanariba aduda tampha yaubra haina koyeng yengi yauba udraduna mahakka hek sanaminaba amada hanglai nanaw aigi naw tamphadi mahakti ninena puraga chakhrabane ha ninena haiba nanaw nangna haise asengbani ko mane asengbani inena sonda puraga chakhrabane angang aduna theliba maikai adudi mayamna changnadraba thaina mamangai dagi umanglai horau phongni maikai du tamna sanado mahaki manaw nupibu kanna kauduna lai hingchabido mahaki sagol apai bita tongduna tamphabu purage haiduna chatke tawbaga angang amagi khonjal taraklami tamphagi machegi khonjal ni khangbadagi mahakbu amukta kanbiu haina kaplami hingchabi aduna machindu kanna mensin khiduna makhol thokna lawbadi ngamde tamphaso angang oibaga sor funduna wanthaki hingchabi dagi tamphagi sakphamda amuk onduna chiche aisida leire songlaba mafam aduda mahaki manaw nupi aduna leplaga leiramba adu ubada swai lawi tampha nangdi sida kadoriba law mamana nangbu kawruchona ai nangbu lobula ini hoi chiche aidi sanarubagi wabana yadre ai bo munda pambiu chiche sanana kari sukhandana manaw nupi pu pamge haina thangatbada tamphadi maning handuna tui sanagi mitaso tamphagi maithongda hingchabi amagi sakpham onkiba sumali adubu mahak mamita seranana ubo oiramgani khanduna thoina khanjilude hingchabi aduna khale karino mahaki masasida thengbada aigi sase hantoklibadi sanagi masada kari yawi haiduna yengbada khauride seriba chariktu ure chariktu achamba natte haiba mahakna sukhangi chichegi khauride seriba charikto ayam pame aingonda piyo hoi pigeba yumda hana chale silaoba hingchabi aduna sanasu yauna angang ani adu pukhiba pamlami iche chariktu pidrikai aidi yumda sungan haloi manaw nupigi ningai khangbana upai leiraroi khangbadagi chariktu lawthoklami chariktu makhutna paiduna leiringai hingchabi aduna sanagi makhuttu kanthokduna chariktu makhada thathaki tampha nana toishi kaino ase haraga chariktu khunge haina nontharakpada hingchabi adu mahaki asengba saktamda olaki sanana chariktu khunge tawbaga mahaki mamangda achauba mami ama tarakpadu urami mahak masado nikna mamaidu tapna nongkhalai hingchabi adu ubada mahak makhol hauna lauduna kablai hingchabi aduna tu ada daduna leiriba angang se kananu yung nachina nauna khoi ani aina putuna chatpa tare do
Sanabu hek phage haina makhut tingthorakpa matamdadi mahakki makhutta tin ama kaplaktuna khutsa khara kenkhi yengthoklubada Bhaskar na kaplakpa oirami Sanagi maneduna khudongthiba khara thoklamba yai khanduna Bhaskar bu puduna lakpani hingchabidu sana thanamlaga makhada tariba tamphabu puraga mahakna purakhiba masa panba sagoladu tonglaga paikhi Bhaskar na tin kapada masaiganda phanayamna pankhi hingchabi adusu hingladi khanduna chaina khangna adum chatkhi Sanasu chariktu makhuta pairaga mafam aduda adum wanthakhi Haukiba numittu mahak ningsingduna matam sangna leikolda phamlure Manai nubi amana masa paiduna nomlakpada mahak khangi adubu kaisu khandaba saduna mahakki leifamda amuk changkhi Nganthoigi mapado lairaba oirabasu mangonda phuramba amasung machanupida thina nganglamba aduda yamna saurami Mama ai khulgi pradanda wakatuna makhoibu soidana warak hangani Moi babong kaisu hairurano nachanupi ase laisabi pharaklabani migi mamangda yaya lawbudo aremba nate adu oirabasu akhoibu paisa paide iral leite haiduna makhoina tongningba tawbadi aina su lemna tharoi nganthoi nongmanini asidi masado haifam tawfam ama ikhang khanglamde mamagi michei amasung mapagi asokpada uraga mahakna thokhanba ngaktani haiba wakhal asi khanbada tumba chaba yaramde nganthoi mama mapana wari saramba aduda yausilai baba tumina sum leirase aduna pharani ai mimangda yam ikai ichana karigi ikai gani makhoina khoigi mateng panglabaso akhoina nongmata nirubadi natedana mateng khara pangle haiduna bo mi bu sizina ningba mawongda sizinage haibadi matau karamna yagani adu boba aiso ngang natrabanina tumina dum leirase haiba thongal thoku phawa ngamsilaktre lekai asida mi yoangang na dogi ngaiba mi kaya amasu yauri bane mahaki mamana amuk mateng pangsilai chummi chana haib kanada kari su hairagumse adu kai bema nang sunu pa aduga amuk hana mari leinabadi yararoi handak imana hairiba wafam asida nangna indaba thoklabadi nang imabu phatte haigano nganthoi mahaki mama mapana mahaki damak tariba dasa mayam adu khaluraga yamna ningamdana leirambani mamangda soikiba lankiba yaurabasu handakti mamana haiba illage haiduna khankhre hoima sidagidi ai ima babana haiba loina illani mama machana wakhal wabani aduga mapa aduna wakhal khakta natana masada phurambagi chainaga panabana asaubadi mahakna ihen helami Mama machada kariso haidrabasu khulgi pradanda chatuna wakatkani haiduna khali nganthoi thawai nungaitana mahakki kada changduna upu manungda karigumba ama thiri mahakna thiriba adu phangladuna makhutna paiduna yenglabada mamitagi mapi tarai pairiba adar gulab adu mathada konsinduna thawai nungaitana kablai dapari aishu matamduda nangbu nushikidaba nati Nangbu udaba matamda ay angawbi amagum laikibani nang naibu kauramlani lapthokre khanduna aisu isagi anawba punsi amada khong thangjinkhibani kappagi makhol adu mahaki mamana taduna changlai nganthoi karigi chana kapkani ichagi damak imana loina ningba thunghangani ichana hojik pamlibase karino hayo imana soidana pigani Ima, yengu, adar gulabase, mase, daparina angang oiringaida, aingonda pikibani. Aina asuk sangba matamse, laina amata tahandana, thamjallaga lakbani. Hojikti, leirang asigi mapudo, chatkre, aibu warauraga. Amuk halakleroi, aigi inakta. Sese, kapkano, ichana adumna, wakhal chetpi nupi oiramni haibadi, Imana thazarudabani ima horela hayengla parigi imungda chatuna haizarugani mahakki mama do aiga laisaringaida yamna luna tinarakraba mabuk mapawga yamna phakraba yamna ingtapchakrabani
Nganthoi mamaagi wafam aduda nungaibadi phaurami adubu makhoina pari amasung mahaki machanda phukiba adu khaluraga yarakani haibadi thajade. Pari su wakhal taraktuna mamit pangthorakpada mollaba phampak amada hiptuna leirami. Mamito nakan nakanda laithoktuna yenglubada mahakna hipliba phamung adu nongyaigidani haiba khanglai. Mahak yamna pakhatna haugalai. Aidi ningthogi phamung asida matau karamna. Haukiba numita kari kari tauki haibadu ningsinglai. Ningthong nongyaisu mahaki manakta changsilaktuna hanglai. Itaw haugaledana. Itawna nungaina tumduna leibaduda aina haudoktrabane. Pari pakhatna nongyaida khurumi. Ai karamna iningthogi phamung asida hiplamlebuna haiba ai khangjaudabane. Masigi damak dandi ama pibada isana yana logani. Angang oiringaida makhoi anina tuminnaba chaminaba kaya tawrai. Nongyaina ningthau oikibadagi phamung amatada ahing punna tuminnakiba yaudri. Nongyaina itaw nang aingonda ikaiba piragano. Aina phamda lale haridana. Nang aibo ngakpiba ngamaroidra. Iningthau aibu itaw haina kobigano. Aidi konunga sida laiba achamba lanmi minai amani. Ngarang parina mangonda ningthau kaurakpada mahakna khupakna thakiba adu ningsinglai. Masi khaluraga mahak paribu nungsina konsinduna hairai. Itaw ayam lankre. Aini itawgi pukjase manung hutna khangludabagi soibani. Aigi apamba phangba ngamde haiduna tainafam khangdabadagi itawda tainakibani. Adu itawnu mi khanabagi maramdi karigino. Aikhoigi khulda aina yamna nungsijaba nupi ama lei. Aina konunglagi yumda hankiba khuding mahaka matam ayambada sanarake. Aisu yumda handaba kuire haina hallubani. Mahakti aingondagi ahenba nupa amaga khangnaduna leirame. Nongyaido mahaki matawgi khallaga yamna saungninglai. Itaw wafamdo ngarang aingonda haidriba kaigino. Aise leibaki ningthong tongningbada tawba ngami. Nupi mana itawda adumna namthak tawramba yabra. Hujingmak nupido phadana mafam asida puhalake. Parido makhutlonaduna hairai. Madudati tawbigano. Iningthongna hairibado aigidama khallaga haibani haiba aisu khangi. Nungsiba amabu thamoina natana atopa pambai amana khudum janba ai pamde. Nganthoigi thongalda phamduna nganthoibu ngaikhiba numit ado parina wari lirami. Nongyaido angang oiringaidagi mahaki matawna ngangba wahai asi taba yamna nungai. Mikhup asidasu adumak hongdri. Itaw aduga itawga khanai hariba makhoi asina kana kanano. Thaudokdudagi mahaka khangnaba nupa aduna aigi imungda laklaga aingonda hana khut thabani. Aikhoi ani khatnaringai mahaki mapana makhoi singado puraga lakhibani. Nupadudi aina phubada yamna sokhibani. Abuti hoina lakjingaida hana puduna chakhrabani. Adudi makhoi singse lekagi gunda tare. Phai para amamam loina tambige. Hende henjilaklagana mathoi mangledana. Itaw makhoi singsidi maral kaisu leiba nate. Mapuna inshinbada achum maral thidana mateng pangba khakni. Jairak pirabaso mathoi di lobigano. Makhoi ani wari sanaraga mapanda thongminarai. Somdana Chanu amasung atonbi ayuk ngana hogatuna imungi thabak khuding punna loishinminari. Chanuna iche aidi iche se iche kauningre ina moina kauninge. Adugidi kauningba ama hekta kauda kaisu hairoi. Aduda lekai misingna takradi ayami kaijaida. Iche aduidi kaisu ikainingai leite. Iche nabu yaradi pumnamo yare. Atonbido kariso haidrabasu yare haibagumna naufet tawrai. Chanuna phagi tawbane. Akhoi dadana taradi aibu ngangbigani. Mahaki mamanabida usitte haiduna. Ado ichega akhoi dadaga matau karamna kaida thengnaraga khangnakrino. Atonbido ngai hakti khumpham khangdana lei machinda thoglakpa ama hekta khumjili. Adubura angang oiringai aina lam koiba chappada thengnakhibani. Adudagi akhoi ani adum loinakhibani. Adudi nakhoi ani di yam toina unaramani. Akhoi dada se kaya da machin thirino. Mane di konungda leiraso nupi amataga kaunade
खंगनदि कायना हारिबा अइंगोंददि अदुदि चुमंगनिये मानसु अइंगोंदा अदुमाइना हाये नखोय अनिदि तुमिन तुमिना अदुम उनरमदौ मालिबो अदुदि उनब्रजे उनदिये कोना अइ मतंग चाबदा नखोय ददागा आइगा थेंनरखिबगी वारिदो सोइदना लीगे होइचे अखोय ददासे निंखिबा अमदगी होंगदि होंगंदबने मतंग चारे खन्ना अतोनबिसु वहंग अमा हंगलए अदो नोय ददागी खंगनबा नुपीदि लेब्रा इचे अखोय लेकाइसिदगी महाकने नुसिनबा इचे अमदि ले इचे दो हौजिक्ति अतोपा नुपागा खंगनख्रे अखोय ददादि अयाम्बना कोनुंगदा अदुम ले युमदा इराक लाक्ते महाकने युमदा हलकपा खुदिंगी इचे nganthoi gi manakta hek chapane adubu handakti Chanuwase hairamlaga lepkiba aduda atonbina makha tarau hairami Ichedo ahenba nupa amaga khangnaduna leiramne aduga akhoi dadana makhoi gi thongal-dagi haloi haiduna sanglaga leiki Numitugi thaudoksing adu Chanuna atonbida lirami waridu tarubadagi atonbidu paribu nungsiba helakpagum tawrai adudi noi dadanadi nganthoiba hojik phawa nungsiramkhidra Pukning chetpa aigi dadane mahakna khanba khuding machan aingonda loina tambane mahakna nganthoibu amuk hanna nungsiba haibasimadi mapuksimagi oithoklaroi aina nganthoi oiramnabadi kayada nungaini asuk phajaba asuk phaba nupadubo nangna karigi mirairi bano amaromdaso nangna phalamdabase yamna phai nangna pharamlabadi aigi aningbase thungmudi lairadana asama jet ama phawba leiramloi makoi ani wari sana sanana thabak tongminari makoi gi yumgi nakan yet oida yum kungna tadrabaso yumdongpok oina pura leibadi nate yum amaga gi marakta hingkhol leibana yamna nakna leitabani laikai gi ayuk anganbada hogatpa mi singna Chanugi imungda nupi ama leiribasi kanano haina hangnei